Chingoko echi ne echiaye, chingoko nachi twate ne echiaye, chi ching'ombe ne echia ng'ina, chimbori ne echiane, ebisusu totari bia omorwoti gose onye ogoretwe omomura oyo. Na ebinto biria kwarokire nyomba aria, ebinto ebi ne ebiane inche ngorete ng'ina gete ng'a ngakora ebinto ebi, mpaka chibicha nimbwate iga ndagotomere buna tware nare koyakera nyomba otari binto akorete inche nkorete. Chiarama mbwate, chiarama mbwate okoba yere inche yare kong'ita okoba ya abasubati. Eri nekero agokong'itera egere ndware arenge omonto omuya, gaki nateemire kwabera Nyasae oyo ore igoro, mpaka nkotwate Nyasae ndengerere mbwatire enkoro, mbwatire enkoro yane nyenkong'e riba. Eria ntiga echela kamanye, omanyete ninto ngetangeri bwesitini eria amatanga naria ntigete echela. Tinyoreti bobe ankorerete ase antigete, lakini nkamoshughulikera. Omonto amaye kogonkora ebinto buna ebi nani? Nonya ebikorete ebi yakorogetie abwo nonya na ebibiti ebi abana bire abwo chianga echi, chianga echi inche nagorete, abana bakabeka amatanga bake ebikoroto ebi, nindio nibimoa. Si mnaona kwanza niachane na mapenzi nimeanza kuwa mweupe. Hmm? Nimeanza kunona, napiga luku, afya inanawiri. Learn from me guys, learn from me guys. Wachaneni na mapenzi, learn from me useless. Bono your husband nang'ete namba, agantebia rende bono omogano omokong'u agantebia ng'a omokungu rende nabo amotamete. Naende omanyete nsinyire ebinto bibekire omanyete, nsinyire ebinto bire youtube ekero anyarete omonto agontomera korwa abwo ng'a rigereria ebinto mbire buna obekire youtube kwanza mimi nilishangaa nasoete, enchera nache abasubati bakomenta nabatebia inche moka Yeso ambae namba oyo otaete koenda ase chiconnection yaye acha korora. So ng'a ng'a ng'ai mwarusaneti na omogaka Eric ekera ndoche nagoteba ng'a nabo mwanchanete kabisa obwanchani bwaino tamaeti nki ng'aki ng'ai ng'ai bwasarekerete. Of course yaye inche ntwanyomanete nere, tuka shida ende. Bono omanyete chisabu chia omonto ase nachio chiragosareria efamiri bono otari gochikwamana. Bono omanyete inche achagete buna egosori bakona goonchoreria omonto agoonchoreria. By the way nigo omanyete omonto okomosaba nonya na ebesa ogoteba timbwati bono rende naki bono rende nonya na omwana akore esukari sababu kende nkeiyo igaa timbwati besa. Omanyete inche nigete mwabo ngakora chiwiki ibere ngansa kobeka echang'a. Ogachaka koyeka echang'a? Echang'a, ebinto biria bono gete rimete nasegete mpaka yaani ekero kwenda nkororere eche korwa okonya oche oyokirie erio ritari ndagera ne echang'a nkoiyeka. Naende ngateba shida teiyo bono omonto arebe ase omosacha tari na gotegemea. Enche mwabo ne echang'a yare koiyeka tari kende bagambia naye beka ebinto naende mama ogontebia naki totegemea egasi ya omonto aye beka mbuya mbabe obeke ebesa yago sawa. Eka rende. Nagocha bumbagu nacha bumbagu bono. Okominyoka nigo gwachakete abasubati bagateba ng'a nkong'ainwa abasubati, Petero alikwana anaweza tu hadi kwa nyumba si si Georgia gose gose nkomoganda gose kiang'o are kondetera mpaka nyomba abande tomanyana mpaka ntochiete mpaka fees togapimwa na oyomo bono ebinto na ebinge aye bono kende ring'ina gochimanya kiaye ngoteba riga tiagocha mono kende ring'ina ebinge gochimanya bono kiaye ngoteba riga tikabere serious eria gochimanya ndoche ng'inyore mtaani mbaya Yaya nabo otakeire ontebi, maete sometimes nabo okonyora goeterete amang'ana amakong'u twamanya. Inche tikonyora mange aye kiaye ngotebia make make tu rende Nabo nkwe ngotebia yonsi ayande ayande nabo nkoira etere igoro igoro okay. Eh, bono inche by the way obu nyuma yane inche nere egento gesareti na amang'ana ya abasubati. Giasareti enyomba yane inche nere ritoka ritari kende aro. Inche kende giotomanete nere gose nkobuna kende gose narenge omomwenu nare gokora gasi, gose nachete onye nabaibori gose nago nagocha nagokancha inche nabachaete. Hapana. Inche kera omonto aria kwarasirie yango abe omwana abe omonto omwana abe onde bwensi, inche kera omonto namwanchete are. Inche nabwate gochaya omonto onde bwensi yaya. Basubati abwo nabo bare eshida rende. Egancha baye buna banagerete kona koyeka rende amarwa aywo ane buna koyeka egaikera chibideo buna echia abanto. Epikipiki? Yeah. Amogorerete? Mm. Naende agwo bono bono inche nachete kona gosibwa echiburi kebiongo kwana kobera na abanto bande kwana gochaka tokonyora. Abanto bande abasubati bande iga togateba ki bono oroche obogima obo tokomenyera, tokabeka naende egekundi abasubati baria, abasubati bane, bane gose batano, bane, eh bane. Tokabeka amarwa ase amo, twakabeka amarwa ase amo nabo twairigete igo, omwaka oria omogima abana babete isiko kila kitu nabo mini ilikuwa tu nafanya kila kitu kawaida, nomong'ina bwa omochie na omonto okobanga omochie oyo torikona gotegerera monto are isiko. Rero abwo nkona koigwa bobe ase ekiombe nkona koigwa omotienyi o kianda, nkamoboria bono plan ki obwate akantebia mokware gwancha gaki ekiombe keria kiago gaki kia omochie o isiko. By the inche narenge omorai egento keria giatebwa bamino naende nankere abwo nkero noboria abanto ekenyoro bagote egento nkero nakinsaidia sana nabo mpaka saii ninche gendererete. Buna mbete inche inde omorai mbono gaki inche. Bono nkaenda kogamba na abarai bande nkabatebia yaya, nintete chibesa, bakongora chibesa elifu mbate chibesa ndete elifu sitini. Abwo tabwati nonya ase mboni. Amo bakabateebia, Chibesa ange nainche nainche nkomentere. Nkagenda gamba nabanto baito baganteebia, Nomanyete richiko ri'ekiombe tokumia chibesa goeta. Nkabatebia, Sawa. Tokabwatana nabanto bande abwo ase inche bono inche mbamaete baka baka oyomo akanyimokia oyonde akaimokia ebibiri echinde nkaimokia ase erieta riane. Togati nabarabwo mpaka nyomba bakamoa 60,000 mpaka echani bakamotebia mpaka echani ore yanchera abwo. Nario yaaneti ne chichani nere akagora epigipigi aborogeti. Bwata rende omotienyi o kianda akaguchia ase echiakanda, amaene akaenda akande epigipigi, amaene taganda gaki moa asanti, ng'a ntembe ng'irane chibesa chi'abande mpaka echiagonkuraneria inde nkamata Esau. Amaene takoreti kende nabo asorete ba chibesa ere tinchiri chi'abasubati chiria abanto bare boka. Inche chiane nonya ase omonto ang'eti, ngateba ase bono atano. Nomogaka one. Epigipigi enyomba ere bono, nomogaka one rende ngotorageria ere nabo egotorenta kende. Ngotebia Nyasae oboremo buna togosaba buna aroche okore goakana baria amadeni aya. Naki onye nkomoacha enkobe nkorere enyomba eye abande ime nde, omonto akaonchoka, kai, nki rende gane kiago? Abwo ninkomete buna koyeka echang'aa yane tindakure. Bono egento arenge tagete omoboria rigoso, buna okoboria rigoso okomotiria omoro. Omoro? Okomotebia aye, Sirasi, yaa, sirasi. Bono ararere ochande, omoboria omo, ake tari bobe, buna yataka tokwane chingaki ere, omonto omotirie sirasi. Mpaka nageri bono nanyitete nari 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 nabarekeire omwana oyo omoisia oyio omoke bono abana baria nanyitete aro nenyara enyomba gocha omochie omo omochie ore iga abwo echirani ime agacha mpaka one esirasi akong'ina baria bakamokana bagansiekera. Bono naende buna narete morakominyokia iga. Enyomba obungire, tori gosoa mochie oyio. Kai. Nyasae, tori gosoa mochie oyio, gokomenya emechie, gose ore ogende seino. Barabwo bagacha nkabera mwang'ina, ango yane omotureti, ogocha amang'ana ya ogokwana, ng'ina bakomotebia nkogosa ore. Ogokwana, ya ya bakomorira riria bakomotebia nkogosa ore, orora bobe ng'a igo bono ebare gotumokia ande, oimoka igoro ochaka bono abakaete nonya ng'ina chindagera. Chingaki iga. Erio ore mosigo Nario omonto naende ogochia komete gokora. mwa mama omwabo. Ee, na abana inche bari gete erio agosoka paaro riria noche osoa nyomba, akobunga enyomba yaye osoka. Abana erio ng'ai bare bono? Abana ande nabarabwo mwa ng'ina. Ehe. Abungire kera egento pi, bono inche nkire. Bono ngatebia ng'ina yaya tiga ng'ende gaki, tiga ng'ende nkaminto, ndoche nenche amo na komentera. Abwo moiseke omwabo nigo abana baiseke bamwabo nabo banchete kobera abwo sana. Ngatebia nenche amo, buna komentera omong'ina one nere kera egento yaya, nkaenda. Buna nachire ngaika, akareta omosike bw'ekebeso, akarera nere abwo. Akareta ki? Omoiseke bw'esukuru. Esukuru esekondari? Akamenya nere. Ya esekondari nigo arenge arenge bono ekero amorenta babera nere abwo. Omonto nare ne epigipigi, naende akaimokia embori, by the way chimbori echi nechiane, agochia onye gochia korera lakini anyigwe makoki ere, akaimokia embori akaenda akaomia naende. Nkanyora mama omwabo ogontebia naende omongwana oyo gaki omotirie embori ya bono. Nkamotebia sawa, Nyasae naroche ere tiga arare goteba. Bwata bakaria bagakora, inche nabo naberete, ngaikera bono ngadecide ngatebia yaya bobe nkabatebia inche gaki ndoche oborimo obo inche tokona koroteti inche obokwana bwane bokoroteti tari bokobera aro. Iga nkore ki? Nkagenda inche gaki natokorana bono inche torikerane tokorane. Inche amaene aro nkagenda nkarwa akang'ira ofisi mateka iga tokwanera rende. Ogocha, ogocha okoimokerera omoyio takarama mama abwo inche goteba ng'a mama omoramete, ere omonyene nere oramete mama, ng'a yaani aye aye ngento ki bono aye nkogeya ase ino omonto onde abeke borere ekero okora okorama mama. Abwo nabo. Agoteba mama omino ng'a naisaine omonto arabeke borere. Yeah! Njone. Kai. Ai, abwo nogosimatia omogambi ogosimati akabu bakabatebia mama kira omogambi oria akandika ribuga akantoma town ase abana gose abana. Erio bono bara buna tokona kogenda kona gotochoria gose ne ebibe gotochoria nonye na abana. Agataka abana abwo nibarenge gotochia omomura oyo oyo agoteba ase nere amo ne chinyaroka echi naende bamosume. Agachora abana aba babere chinyaroka ng'a kwansa amo abana aba ba bane genda noyo oyo. Abana baria bakanga bagankarera, inche ngenda na abana. Tokagenda igo togakora tokagenda tokagenda town togaika aria agakana rende agateba yaya nakorire ki natigete efamiri yane agatebiwa onye nkobera ka ase ase akonye abana mpaka mbe buya alafu omong'ina aywo akwane. Inche togacha rende ande. Togoika omanyete akanga gosapoti abana, inche nde na abana nkoboria ngoakera ngoe esimi nte onye bwangire, okanire agoteba abana obarete tagosapoti bana gose nabarabwo. Riagoteba seito ne enchara ere ororo, kende nachiete mosoere ekero atoragerie. Nkaimokia abana baria nkabakonya bonsi. Okamokobera? Nkabera esimi. Ee, omoiseke oyio noare oigwe esukuru nonya namonyorete noare. Inche timanyeti ng'a shughuli yane inche nkaikia abana ororo, ah, nkairana. Nkabera nka oroche korwa naigwete ororo omwana inde inde mpaka nkanyora omwana omwana aetire emetienyi ene. Bono arorete ne chisingo naende omoiseke oria bono naende omosire chitabia naende arorete ne chisingo naende arete ng'ina. Abwo nabo tata, ah, tata agancha ntogende. Tukamanya korungana na tata ne chionde na abanto bande, togakwana amang'ana aya. Eh, ngatigara. Twari natigara, kumbe omoiseke oyo akomong'aina na esukuru are ng'a ochire esukuru, kumbe omoiseke oyo anyuomire, naende buna kodate bare nere, kumbe omoiseke oyo ochire onyuomire, omong'aini na esukuru akwane university ng'a okore. Chibesa morare konyora na omoiseke oyo are gotomera omong'ina na esukuru aye, omong'ina na esukuru aye omotomere, agacha komanya omoiseke mboyo are. Yamanya omoiseke mboyo are, omoiseke akamanya ng'a inche nagerete akagenda bwoye, ase eng'encho ngocha arenge baumerana mwang'ina abwo bagamba bagenda inche acha korwa baadaye ng'a Lilian nachete. Inche erinde maate agusii kwarenge, nkamaete ekero egendererete mwabere inche ngateba tingoma. Omoiseke oria among'aina ng'a inche nagerete. Narakanete akang'ina pi, akong'ita naende akong'itera timaeti. Bono ekero agocha gokwana ekero natebia tata ncha komogocha ase amang'ana aria ntibakwana. Ere agokwana ng'ina ogoteba ng'ina riko rimono morini, buna omosubati agocha morini tana mbana komanya morini pi naende mbana kororana na morini. Morini, mono okoyare maate iga buna okonyora abana aba abana bakomotarera na abasani baye are maate amorini goetera iso omosubati buna agocha korera rogoro ogende morini mbana komana nere. Omanyete agasoka. Omanyete akagenda akarusia omosubati obwo bwoye, bakaenda bagakomboa bagachia komenya, agantiga nyomba na abana. Tantigereti kende nonye, abasani bono inche buna nachete barabwo bagacha bantebia moremereri, mo eire, eire taiyo naye obekure naki orange nogoka? Ngatebia rema. Bono ngatiga ase oria mbekanga amarwa agokora ebibe. Chibereka amarwa ngenderere korika abana bane kawaida. Ebiasara biao bi'amaru mbibwatete inse. Ebiasara bi'amaru nimbigendererete nonya abatigari bakong'ete na inche ninkong'ete. Otete orende Omonto rende efamiri. teiyo. Bono egento egento nangete nkeri nkorora mpaka omwana one okorera egento gete ndobwate ebesa yaani nkorora bobe. Tinteti. Bono abasani banyagokoremia, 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 moremereria, mogaka okomboira ara riane omokungu oyio. Chire chire chibuti chia mokungu mwamenyete. Chire nabo okogenda omanyete inche bono ngakira nkarera. Ogoikia kera, gose obobesa abwate bwerete, oborubi bogakong'a, omosubati oria agaaka mbere. Erio mbare na omwana, omosubati nabwate omwana, chinche, nabwate omwana nyaroka. Bono inche nkirete nko nesibiri ntete gosoka ng'ende mosocho nchie gokamba na abasigari mbaye rende chibesa chiabo chiogotienyi nchore omonto oyo. Ngateba esuruari ne ebinto biacha gokorera esabu chiane igare. Ngenda ngakora esabu yane kawaida nkoirana mware bado mware akabera abwo kande agasaba amang'ana gaki mong'abere ndimi ndigete gochi kiane timeti bono abasubati ane ki bakogara gaki bono gocha nanche naye gaki ng'abere gaki ekerecha ekoyondutete kia abakungu gaki getakure omotwe one amategemete nagokorute tamaa yako ngeta kofanya ere bono aye tokore togosetu bobe gwakora ebinto biaye okonyora ebesa enke bakobasoma gaki mono atigire bikokora tisawa. Naende matuko make, naende ochire, naende onyore obesa obere otakoragera onyore chinguru, naende ochire. Baba, ki, ntaimoke nokorwa ng'a tindi buna koboria bono tiga nkore ebinto biane. Na mpaka ng'ina omanyete bare komotebia ng'a ase eng'encho omomura naye bwekore, teta omosubati. Ombere amoete, bono are are ndikaba nere omosubati oyomo atenene. Kende togokora buna Daudi, akorete oyo, omosinye chitabia obiango, naende kwanyora mambia are noyo, naende kwanyora are noyo. Eyio ndio gasi ya Kardinali. Buna boigo bakarora ebiakonisha. Bono ng'ina akairana egetunu kiaye. Agacha komanya eriki mbobore. Igo omosubati onde mbobore. Omonto ekero akonywa tari gokora ebio. Agateba omong'ina aye gwachakire komokania. Anyore omonto oyio. Omorembe toiyo, onyore omonto oyo achenderere riire. Chibanto narigete chi'etugo oyio okwanore, oboria inki okwanorera chibanto omobaso otararora. Naki motagete na omong'ina oyo? Oboria inki? Abanto oyio obwate ebinto, obwate mwang'ina obwate chinyomba chia ng'ina, obwate ogokenya amatoke okobutora na ebuyu, morabia bobe. Gosoa nyomba ogotenda oyo ogosii. Gose bogoiteka. Morino oyo bono oigwe bono ebinto bigakorekana. Omanyete buna ebarasa yarete abanto abwo imokantie abanto kogoka ase ebarasa mwaka nabo banchete mpaka gokwana Nazareth. Nkaba omonto gochia seito gaki inche tindi ogokenya, na ng'ina akaba omonto ocha gocha koa akamotugera omochie akamotugera omochie. Yaani ogatama gochi ogatama gochia seino, ng'ina agatama gochia omoiseke oye, atindiete abasereti korwa omochie. Omonto ore nebiacha otang'u gokora are ng'ina ogokora. Wah. Kera omonto omonto akibiange ng'ina akairana akang'akera esinkera eyete ande akamorina monto oyo taiyo. Abana boka bare binto. Naende omonto otaiyo abana bande tata tera otaiyo. Omwana ochia orire omoiseke orire oirire omoiseke omwabo bakore shopping barobire endagera barire bachire. Kai oirana bono atebi tokobachemba nagocha tokobachemba. Nkirete iga ng'we ebinto iga tara Morembe toiyo. Ng'ina agateebia abanto omwando korwa sobo, agateebia omwana omonene omwabo, na nkorandia omotureti bagacha amang'ana ayio okwana. Momura ngotenena ore amatuko Nabeso omwabo baiche amang'ana ayio akwana. Omanyete ngocha bakaria abang'ete kwana ase ase omoiseke. Kwana ase omoiseke. Kwarora omochie. Omoiseke omwao. Bono omoiseke arete konyuoma naende. Kai. Ontomere china chio china ontomere chibicha. Omanyete akankara mpaka bono akarora abaibori abwo baye ng'a nababe nigo bare egetunwa kiane, akarabagecha nonye mbarabwo, nonye bono timanyeti gose mbambare nabarabwo aro gaki. Ah, inche kande nkarora biarorire, inki bono eke nakanya, inche mbarereti nkong'ete, ngateba aba abasani bante agosingerera morangu, aye ogochi aye beba, nkarora ngoteba abasani aba nabo batagete mbe gaki ntobe nabo bakoitemera mbang'anchete ko. Oyo onyuomete ere orenge bobe, na gocha abwo bagete nkabiara abana abange abange ekero omochie. Ngabwata etaka y'omoisa akambugira enyomba. Eyio yarenge not 2023 omotienyi o karenge, omotienyi o gatato. Nkaunga enyomba, nkaenda ngatema omwabo, nachire maate naende goika enyomba echi chimungire. Erio erio akona gondwanera nkogenda ore, mbogora ande ekeburi mbobong'ande. Genda seino aye tata, onye gwasaririe seino, genda seino osabe amabera, genda seino. Bakometa agakonisa mpaka omogondo ng'a tindema, ng'a omogondo oro ng'ende tinanchire kogenda seito bono nkorema nagesa chindagera bono narageire naende ng'a. Agakonisa omogondo, omonto akonisa omogondo kabwate efamiri ekoragera ontebie, ebinto bia maana. Ing'okira, inche bono erio erio agorete ekeburi akafunga ambarere amaene omonto oyo bono ere serious. Ngatebia ng'ina ng'ina agantebia gaki obo noboriri obochinga bosa. Bono egento kere kobana natiga abana ng'ina are korerera abana are gontebia bana bane tokoirande, mono neba nakure achike abana bane tokoirande, ntigere abana bane nka. Inche ngatiga abana, naende inche bweka ngatiga abana bonsi bonsi bane. Abande ng'a esukuru bare kogenda bakamura abwo abake na abato bake. Bono tiga rende esukuru ebokwe, gete igaa nyore okong'ata esimi, igo torogochia koiya ebinto biago, orinde. Inche ebinto biago okoira omwana oyo, omobori mwana ki? Amato aye gwasarekire. Abana bonsi inche mbiarete, naende inche eromete, onye gokong'a aye abana bonsi, onye bakobera babere abwo bonsi. Naende ase ayio okong'a abana nkoira abanto babere abwo buna esobo, na binto binto mbito bigocha korinda ingochia, okoigwa okoro okobutora esimi, ogoakera tata. Ntete ase ebinto biaye, ntete abanto bagane abana, tata okomoboria bagane abana ase eye. Tata omonene omonge obo. Inche nkirete iga, inyore abana bachire bonsi. Enchera yao teti ng'a akabatoma ng'a bache goichiana. Inyore abana bachire bonsi, boria ng'a ng'a baba tata atorete nyagancha ototogingera, otokoba otoikia aria, ototebia genda simama mono. Nkomwakera esimi, moborie rende naki? Akangobwata esimi, moborie mama omwabo, mama one morache ndie abana nkoingera gochia, gaki mbekere abana abwo enchera inche gaki tinkwaki, okonde bono iga ng'ina anchete ee nyama otame gaki gaki omogaka oyio nigo akoenda ogakire emechando, mbekere abana abwo enchera buna bare iga. Mbure gaki gasicha naende inche ngakoba abana baria, nkabaikia abwo ase ekanisa eyio maate abwo bare. Mware ne esirasi agoseria abana gochia maate ache goseria abana gochia rogoro. Inchera abwo, abanto benga abwo bagachaka komotebia abana baende ka. Ogote mama omino rogoro nkorera na abana baria. Agatiga abana bakagenda nka. Bono agancha ase tobagane abana. Agaterera egento eki sana, inche nkirete akona gotebia tata, nkirete. Nkaikera bono rituko ria Jumapili, tarehe saba omotienyi o gatano. Ndigete iga nyore omwana oyio omonene ogocha, ere nenyanga yamobere yoka iga namotogotie. Nkorangeria kee mwee Willy oyo, ee, onye Willy agocha, Willy naigwete ng'a abande ng'a inche bweka, Willy! Tata ndebi inche anga, ngomoboria anga. Onye mpaka echiane chikaroro gari chiabungete enyomba, nyang'aki inche mbwate iga iga, tiga imwakere esegi, tari kobwata. Moigwe basani, Ng'a mbori inche otagete, mbori nyang'aki bwate mwabaa mwana. Omwana oye namotome omogorere chianga mobere nere, na inche natigaire na abana mbarende. Mbori bono nchigoka, nkamokora esegi. Yaani bono iga Omonto omonene mwaye. oyabegete enchera nori gwachete nere. Ee. Wah! Inche bono nkabwata, mpaka nabata nabakwanete ase mama omwabo ng'a namoisia bono nare ng'a ing'anchete ntome omwana oye ande aye gochianga. Bono agotamanya ne chianga omwana agocha koruka, nanga yanga nchianga abana chianga, mpaka buna ang'ande chianga nonya chinge nyomba, ngocha ngotebia ng'ina ngotabire mbori ng'ina ase chianga chire nyomba, chianga ki omwana atomete oroche aye, nigo agotebia chianga lakini buna intari gose. Ng'ina agateba omwana oye tagoteba chianga nonya chiamotebia omanyete omwana, abana ebamobwate enchera eyio arenge kona gochia nomoyo, omwana aye obwate. Anachingakera, togatema komoakera esimi, omorwoti tokomoboria naki bono omokungu oria arenge, okomoboria inche ekeene notagete ntenga ngetebe, tokomotebia yaya totebe ng'a naki oyo omwana oyo. Akabatebia ng'a namo nakwana nabo nakwana ere. Inche naende kwanza igoro omwana oria enchera iraba, omwana oria akorera, baria bagantebitia koruta nomwana. Aye bera nomwana bono, mpaka tomobweka ande goeta amang'ana okobugia esimi ime, aye bera nomwana. Nabagende, erio Jumatatu tarehe nane na esukuru, omwana one nere timbwati kende, nkogenda are amaene mpaka ofisi eko, tokoba na omogambi okorikera rirube ango agokorangeria buna omotureti are ngo tokaracha abwo matia ake ofisi, tari gento ng'aki ebinto bitamanyiri inche naende ndagokoeresa kanya omonto onde bwensi mbuna bagokoeresa ase chistori chiaito nere, bwate okobachuka chimbesa. Akagocha na ofisi yabo, akanga ekero nkarabwo na ofisi. Bono nkomobetereria riabere na omwana, ngende ngana rigori riria nabwate ria omogambi ngende esukuru ngariruga esukuru kento kia omwana, ngeagwe chinamba chiaye chia ogotransfer, chinto nkereti kwarenge, nkanyora echesiti nkamoira esukuru, nkamoira nkamobeka esukuru, omwana agasoa esukuru. Bono sai omwana grade seven yane, tamaeti naki omwana oyio agosoma, tamaeti nonye, oria omwana oria tamanya ng'a Inche bono nkabera, nkabora amatuko ayio, bado erio nare nabwate omosubati nka, oyio achete korora oyio bachete korora omochisobo obo agochia, omosubati oyio nare koreta nere omwana oye onyare, nabo bare na aba bande bono. Naende gose naki binto bikabakong'era, naende omo naende naende omosubati oyio nere inche bono buna nare kwandika buna ninki abanto abanto koreka intwe toraere ekiombe toraenda ande. Abeka rituko ria ekiombe inche namboka nacha ekiombe, naigwa chistori ng'a mboro omosubati atinyoretigwe isiko araire, oyio nere inki akora kare goika rituko eri, nabungeire isiko. Akamobungira pi agana sobo, naende agacha gaki morini ng'abere, morini ng'abere pi, gaki ng'e echance ya omoerio. Aro bono iga agokogosera, aro kong'abera pi, kong'abera pi gaki kong'abera. Mokuruche basubati mbaka kwaretire aa, inki otana korora omosubati obwanchete, gose obwatete riria otagete, bono inche oche ngochia nabe omobe, kwareta omuya, naende inki bono ogochia kwarora ekero ase bare kwabase ande kore na gochia. Ase moriri nabere ake timotwake gose nogotantania, amaene inche nimbwate enda y'okwama. Naende namwabera, naende nkagenda. Ndinaika, erio bono konya na process chigocha kwane ofisi kogaika, erio nenge ekaba nagatanchera teiyo, yandigia enchera ndakonye omwana oyio asome. Egento ekio bono mbere isiko, erinde isiko inche ntatogohudumia omwana oyio na mosike omonene, inche timbwati giasara minto pi, mpaka inche nkoragerie. Bono seito omogambi o seito abe omobe, tokobeka chang'aa. Bono oye nabwo buna omwana, bono inche gwakisa inche omonto naende goikera kare, ibimbi igo nkonya. Ah, ng'aki na aro nkabwata nkakobesa chibesa, nkarigeria epassport, nkarigia ecertificate ya birth certificate, ngachukua kera egento bono buna buna ngochicha ororo inche konya omanyire kera egento na process gento mpaka esimi nagorire. Ngoika ororo nkanyora nkorangerigwa gochia Nairobi ngende Meru, nkamotebia rero nkoenda nde Meru. Abana gachinde ororo, morembe toiyo, naende bono omanyete abokora omonto ekero asasogete naye ekero atari nase ah, naende oyio akona koibacha bacha inki bono naende ebi. Inche nkamotebia ntete koenda, narangeria ngatira botuko Nairobi nkagenda Medical, Medical mboro okare Maasai. Buna nekanya goika ng'a rituko erio rigima ngashughulikia medical ngakora naende botuko nkarina egari ngatirimboka. Erinde Nairobi nakorire ngocha, oakire tata esimi, Morini antaete kwana antigere abana, inche bono nomosubati ntaete koreta, bono gaki. Bo, aye bono akabora kera egento agotebia tata ebinto bitaiyo agotebia tata bono tata kokoruma bono gaki tata bono gaki. Eri nenki kegokoigwera buna naki? Ebi nebinto tware kogamba toigwane, abana abana inche abana na abana, omong'ina kare okare na abana. Bono gaki nimbe tingorera abana baria kende, nori gaki nere imokonye. Bono inche atagete ase engencho konya naikire, natirigire chibesa chiande nashughulikire ebinto naikire, naki bono ngokora? Akagambia mware kogamba moigwane, nkomotebia inche namotebia nakoruma ntararuka nkamotebia inche mbuyande korana buna bono. Agantebia mochando toiyo, naende ng'ai riakenda gocha gotebia. Abande igo nabo bagokwana iga, Inche tari negari ngacha, ngocha ngoika akamorembe toigo, inki nacha? Bacha goteba ng'a okoigete Nairobi ogaserigwa, ekimo obwate, naki gekogera gwaseretigwe medical naki omonto akore rituko erimo bakore medical, medical tari sukuru, esukuru nere omonto akwande omotienyi, eye medical. Naende nkamotebia inche gaki, gose onye naende nabo namotebetie okora Nyasae ong'ure ebirego biane nabeire amatuko amange, inche nonye esukuru eyio manyete eyio omanyete, buna nakore medical bono nganyete ndangerigwe ng'ende, ng'ende esukuru tindi gochia, amanye inche esukuru eyio tinchieti bande bakora. Nkirete, bono abwo nabo omorembe toiyo, naende bono ngomosaba gende timbwati besa. Erio bono Mosaba agoteba kende timbwati besa. erio bono agoteba noki mobwate, naende bado nkorara are naye. Ere iyamboretie yantebetie ng'a moise moise komobora nere otebe nere otebete ng'a noki mbwate. Ere omonyene yachagete komboria ng'a bono tochi kona twetanire korwa iga. Bono ekero achagete gokwana inche nkamanya komboria iga, nachete aria taoni omanyete nkaboria igoro ye chishughuli echi mokoenda aa, ekero agoteba omonto okoenda omotienyi omogima, ninki bono aye gwachete ribande okairana? Nkamotebia aye, tagonchungusa, nigo amang'ana ayo ningoikera mosiko omino banyakwanire igoro abwo. Igo bono nki mobwate inche imomanyete, inwe manya bono. Medical, medical nere ntogokoreti konyora koirana eyio tari sukuru. Agakira, eng'ikira bono ngomosaba ebesa, tari kong'a. Tata natagete chibesa omonto oragorete amaranda aimokire ekiombe erigwarwa erigwa hamsini atebete ekiombe ekio nere. Ah, bono nengarigia omo omosani oyomo, nkamotebia imokeria 20 echi ng'imokie 20. Tokaimokia, nkaegwa chibesa, riria naegwa chibesa chiria nkaegwa 36,000. Naegwa 36,000, bono kumbe echapandi nchiarenge intwe tamaete omonto aro otokonete echapandi. Nkanyora ng'a ere echapandi elfu kumi na mbili bono, eh. Bono chibesa echi togateba tochigache mpaka rituko naende ria ekiombe, ase eng'encho ekiombe twaika saa nane botambe. Chigachangwa, chiria chiamani togachienana tokaegwa chiria tokamentera. Amato chibesa chiria chire nyomba bosa, obogima bwakong'ire, naende nkabeka echang'a mini bwerike nkanyarete obogima rende naki bokongera, na chibesa chia tata nkabekera amaru. Naende nkarayeka, nkaira nkairania chibesa chia tata. Amaene nabo rende amatumisi aria nare gokora, mpaka eribu nabo yabete mpaka saa hii eribu eyio ing'eti ing'eti tata lakini nabo akanete ekero. Riria omorembe omorete erio agateba ng'a are korora chiruru ng'a nkamochiera konsaba ebesa. Aro nachiire. Nabo bono obogima obo, obogima obo bwankong'eira, naki bono ngokora omochie oyo? Omonto ore aa amagoro ore atarenge. Ndagochi tingonyara. Ebwata aro ng'a nkamotebia ng'a ebesa echi Akira, bono narenge ne chikundi agasibendera. Vijana, chibesa agoteba ang'irete korwa nyomba, inche amang'ana Nyasaye ande inche nane kong'ainereria. Chibesa chiribu inye, chienge inye, chiribu inye chienge. Chibesa konya omosubati oyio orenge oibire china chirochio. Omosubati oyio orenge one oibire chibesa kane, batarachira, echinde nere agatuma gose inche akorerete timanyeti. Naende gose chiarenge chi'omwana o seito orenge nere, tari ekiombe buna agoteba. Nabo antebete ekiombe omanyete akande nyowe nobisasi korwa chibesa chibe namba chi'abanto chi'ekiombe ake rende aborwe chibesa chiagoteba chi'ekiombe egasi. Iso. Kwana nemo chilifu echinya, chianga chiria chi'omwana chiarenge nyomba, ngatebia ng'irere omwana oria chianga, omoise kominto rende echi bateba yanga nchengo chianga chiria. Ngatebia amoirere chianga echi iga, Ebesa echi iga, ebesa engore transport ng'ende ne hostel Nairobi mbere ororo nganye ebinto biane nsoke ndue. Nkaenda mbore mara ekemambia aba na moiseke omwabo mpaka abwo moiseke omwabo bakambwata, bakang'ira omogambi abwo kerina. Bono ng'aki okobwatwa Erina eh. okobwatwa style ki? Babwatire ng'a naigire chibesa. Bono nakobwata esati gose? Nabekirwe omogambi. Yaya, buna bachire nomogambi, bachire nomotureti nomogambi, bang'irire bwa omo yaani motureti bang'irire bwa omogambi. Twakwanete omogambi kegasinya bakang'ira polisi kerina. Ang'ira polisi kerina, abwo mbaire barigete obi mosocho. Inche nkobatebia gaki amang'ana chibesa chiagokwana nchiting'ire, inche chibesa nchiarenge ne chiande igwe egento giatenga chimoki. Bono bande nkwarenge omorende nkware gokana mbwate chiaki gento tingonyara gokana ase eng'encho tindi moiri tindi nkonyara inche nkwane egento keria nkorete. Ah bagatorusia ororo, oywo okobatebia ng'a mara ngotama aro omonto arente gotama, bono ng'a ng'a abasigari bankobe nkamatebia inche tindi gotama manya. Baka abasigari bakamosoa chibesa bamanye gonkoba bakamosokia, nkamotebia yaya. Inche ngotamera togenda mpaka mosocho. Bakomboria bakencha amang'ana chiase nachi echio. Inche bono ebinto ebi agokwana inche timanyeti. Omanyete akantia mosocho ase ere, bakera na mosike omogoka, inche ngasiekerwa. Kai. Bono nasiekerwe chibesa echio, eh ngasiekerwa ase ere, nkarara oo inche inche ase ere. Bono agoteba chibesa, agateba agakera ase esinyo morini ng'ende chibesa chiane nambekire echela, erio naramisi mbekire echela, ng'a ndete abere ororo mpaka jumatatu naende momoira town ko sikire. Gakira, bono aywo chibesa echi iga nabo ara abachikwanete omanyete gete gitakarengereria, abasigari bagantebia omomura oyo ebinto agokwana oteba simarete tokwanise tosi agokorera bono enia yaye, arire kogokorera korora ebinto ebi iga ekero ebinto biago bibere. Nkorwa nabo obwate chibesa orarwe oroma, inche aria besa timbwati, onye ne omoiseke ominto onde ara ndatebi, narure enchera eye. Bagashughulika naende bagatoma chibesa, abasigari abasigari nabo barite 10,000, eh nabo barite 10,000, bakarua. Narwo ororo ngaaka Nairobi. Bono riina aka Nairobi narure eseri nachie Nairobi, akarora ng'a besa nchibwati monse chiragere ndigie igoro. Akaenda town agasiya abana akarika erigori, natamire namotigera abana. Na abana baye borigwe, nonya ndire ache arigete gose tinchagete, abana arigete riruba abana batato, abwo abwate. Abana arigete batato, riruba erio akanyora mpaka abwo erina gose akondia. Okoborigwa naki bono korika abana batato abana bare bane. Bakamotebia ekioka, ekioka gekorokia ng'a kosa omwana oyio omosee kare korwa ase abana. Abasacha kore egento giakare egento egento nakero kiamosambire abwo, agatiga riruba riaye nyuma. Inche ngakira mbora nasokire korwa Kenya nachire egasi ende, nkirete. Abwo naende oretire omosubati onde. Kai. Inche bono eh, wa, mbwate mbake richang'ani buna nkore ebinto bande ekanisa, ng'ake nkire. Oretire omosubati onde naende, nere bachakire obogima. Inche bono inche yaani ndatake obogima bwane inche nare gocha, onye na okorema narema endagera natiga, omong'ao ochiche oriririe gose bire ebirere, omong'ao ochiche osambore. Bono inche ndoche obogima bwane, inche na okorema nare korema natigera abang'ao bacha koria ebesa. Bono inche ira ande omosubati oria, nere nere okobera nere netimeti nere inki kiabete. Bono ebi ebinto timeti ebirecha bigochi biamotu biamobwata, erio inche nari nkona komosabera buna omotwe oye. Bono omosubati gose sengere omosa ogocha okonyora gose naye mborite gose inche gotebia omosubati onye morinyo orenge aa, omochie oyo orabete, onye morinyo orenge aa, na onde embori eye yaigotete. Abasubati bachia kona ekero bana goatora morino morino iga abasubati baragenda. Bono nigo bare kona goatora omosubati oyo yane mpaka omosubati oria aka nere akaiba chibesa mpaka chianga chiaye abanto omosubati oria oimokia chianga chiaye chiria agatama nachio. Gochi komwakera esimi ere, akamotebia ganya mokago oywo okona kong'atorera achiche, ong'ebe buna orebe egekombe. Obosike bwakora. Akarigia cousin yaye, erio intwe gokwana nere mboro buna antigete echela korwa tamanyeti ng'a tindi. Rigia cousin yaye akamotebia gaki mbuya rimo orinye inye Cousin yaye okondigia whatsapp, ogontext ogontebia naki etoro okomotebia mbuya, naki ogende okomotebia mbuya ande onye more buya abwo, naki abana mbuya bare ogontebia mbuya bare lakini endugu ne ngokorigia ere, origie, okondigia style ki namba. Agoteba tata gosaba amabera gaki, ng'ise komwaba omosubati egataka koira chera gotigwa. Agoteba tata gosaba amabera nkamotebia inche manye namwaberete kare. Agantebia bono gaki egento ogokora inche aye mokwane nere, mokwane nonye na abana nonye naye orore abana bao. Erio inche nanakora abana korwa mbwete oo. Nkamotebia gaki inche yaani ning'wete ndatunga agantebia yaya kora amasikani. Omomura aronche akaba obuya agasa kwana mpaka ekanisa are buya. Ke. Otigie abana ogende ekanisa nabarabwo. Pastor. Toreka. Eh? Agatoreka. Eh, agatoreka amande ekanisa, okure ekanisa ogende echumuiya, mware na abana. Bande gaki Musa ayio echunchire eria akwenda ekanisa are buya. Akabatebia amina gaki Nyasaye amokunye igo na rigiya. Togakwana rende nere. Agonte akomotebia inche aria maya riria rimwandigete nkarechera amari natokomete nkarera ngatanya Nyasaye. Babere mbare chiki bagokora, na aria bakong'acha onsi Nyasaye nomonto. Akabwata togakora ayio. Riria twakora, akabwata buna togachaka kogamba nere, tokogamba nere abana bande batete gento gete batete gento gete. Mpaka chimesegi nonya nabo nabo onye gotete abana are gokora mpaka chimesegi nabo ntomanyete chibesa gocha gocha nonya goteba nomoebi inde naibete ee sawa naibete aye. Ekero bono ng'ina agasira, riria ng'ina asira, epiri eyarenge igoro eritabani, mwabo kera omonto agasuka amaiga omosani akamobora, Agoteba nomonto ondigerie mo omonto tari kondigia. Ngacha nkarigia efriend yaye nkamotebia gaki natemire korigeria chiti ndamonyore korwa omonto asirete, emete naki naki bakare naye na abana aba. Amaene akagenda omosani oyio akamorigia akamoa esimi togakwana nere akamoroseria esimi akamoroseria eapp ya imo nere bono tware kogamba nere. Chibesa chigata chigacha abwo. Amaene nkamotomera 46,000, 46,000 motomerete. Amaene rende akore ki? Arwe ebill. Nabo nkamotomerera. Obwate aa, nakorwa buna abana baria bagontebia nimutomere 700 ngacha komotomera 500. Bono ngaikera nkamogorera mpaka chidata chia omotienyi omogima ekero rende nakomanya naki nonya na abana bare. Ngocha ase omotienyi omogima togambete abana aba twabere. Kogorete data chi'omotienyi omogima? Ningwete chidata chi'omotienyi omogima. Yaani inche ngakira rahisi bono omong'ina oria omong'ina oria oye nigo inche mpaka amatanga mara ng'akete esimi ningwande korwa iga iga. Omong'ina oria bwene nigo bono, bande omonto taonchorereti, goaka esimi omonto tari kobwata. Okwanete amatanga buna mokeriki. Ngatama. Eh. Manya nkwanete, Yakobo ngakwana espeech mpaka abanto bagambia chimesa bande gaki moumia ongea. Bagantebia congregation moumia ongea. Gwakwanire yaani korwa espeech igwete nonye na efamiri engima. Nyasaye imani riongea nankwanete korwa iga iga. Eh, inche ngakira, bono omonto onchoreire. Chakire koigena esemi yane ngobore eshida nere ki, ng'a enchara ki ang'o ngobore enchara kwani shida ni gani? Bono korende eshida ekarua chibesa chinamotumire rwa arobaini na sita rimo, echiamotantaneti akabuga ngocha kande komotumera chionsi chioka rioka, namotebia chibesa echi nakobesete. Ngakira, nkabwata ngakora ki? Eeh, nkabwata akantebia chibando nche enyomba chia chiguni seven, lakini ntete ng'ore chiguni isano, ng'usire estima. Nkamoria nkamorigeria omosani iga iga online akamotomera eriguni mia moja, akamonia riguni eyemo, chigatiga chiguni inye, echiare koonia rioka. Igo nabaonetie 20 plus 10. Ang'usire estima. Inche bono buna riria roche buna namorigetie customer eria akamoa chibesa chibesa chiria. Korwa erio, ngacha omotienyi okomo na omo, nkamotomera elfu moja mia tano. Agorere abana esukari. Bono chiaye chibesa echi ne chinke, naende konya otomeirwe echio ore chiria chibando, korwa erio anga akambera motecha. Nkomorigia tindi komonyora, ngoaka esimi taiyo, gaki ngoteba bono inki, inki rende kiaba. Inche ngakira, agachaka chaka go ekero abwatete rimo togokwana nere ogontebia gochaka konyererera ng'aki ang'ochie nang'omotebia abana abwo nabanene. Abana tiga bakorire omogati, eturungi barosie, banywe, onye obokima mboro ororo, gose ritoke ndiro nabo bakoria. Orasoke epaara, okore ki? Abana abwo mbarabwo basike bamanye barore chiombe echio. Aye orasoke epaara gwasoka gose saa kumi na mbili, saa nane, saa tisa koirana rende gwacha kwarora abana abwo ogoteba, Ebesa nekobore? Igo bono namotebia, Bono inche nkore eshida nonya arwete abwo komoa advice buna ng'a gisoka para. Nkamotebia bono inche manya chibesa nakoete nakobesete. Nomanyete amadeni mbwate okoba yao, goika ng'ina ne chibesa chiane, tinkonyora besa ndagotomere enyinga echi otagete. Bono 1500 nyamotomete ng'a nigo chinke. Akamate chibesa enyinge tinkonyora echi otagete gaki. Bono okore egento eke gekamu kagera atieme inche kwama nainche bono pi namotebia bobe agantebia bono aye tiga intwe torabana naki toramanye na abana aba Nyasaye namaete kei bono nigo bionsi ng'a biarwera. Ebiarwera. Oshukuru Mungu ase eng'encho ase nakorusetie konya gwakwamire kera omonto mbora aye agotamera. Goika nainche ng'iranie amasikani abande ebinto bi'abande buna nakorete. Omonto ache korengereria eki, oche onde omotienyi o ikomi namotome chibesa echio ikomi nomo naende nkorerame kare. Namotomeire omotienyi o ikomi 46, ikomi nomo namotebi 1500, lakini anararemia. Bono akanga pi kogamba nainche, December eyaikire. Bono omosani abane nkabatebia gaki bono aba abana nkabatebia bono bana tinyara kobabanga ase eng'encho tindochi. Oche ebikorete ebi akorogetie abwo nonya na ebibiti ebi abana bire abwo chianga echi, chianga echi inche nagorete, abana bakabeka amatanga bake ebikoroto ebi, nindio niri moa. Ngakira, omosani oyo agantebia yaya banga banga eba naye banga esuguku mobange efamiri, nkamotebia bono aye nkobanga efamiri, monto otari gokwana na inche. Agantebia yaya, aye gora, chintageti aye aye ka abana agambe nabarabwo. Nyasaye buna are Nyasaye togamba na abana, abana bagochaka korera ng'a ori ninki, agotochandete ki? Naki igo bono mogende ase enchera y'abatianeti nkabatebia babere ororo mbe abasakuru babere nere, bagantebia nabo tokoenda. Bagatebia sawa bono bono moerio ase mogende. Amanyene nabo aogete abwo akanga kobwata esimi yane pi, abana rituko ria jumapili chibesa chiria, akaenda agachigora ching'eni korwa mogomo ogocha akanyora abana mbaria batamire, aringerete ngoteba abana baikire nka, abana bakana kama chicha gokora, na ne chianga chibagochi chi christmas bake ebikoroto, noo bire abwo bionsi. Naende ngachaka fresh kobanga abana baria. Naria achete ogoika nka taigeti ka, inche nonya esimi tang'akereti ambori igoro ya abana baria, korende buna angete kobwata esimi yane, tang'akereti ambori inche, mpaka kora omonto okogamba naye inche tana tana kong'akera esimi pi, atebe naye ndiri kobwata esimi rende amanye gocha gonsoera esore, agote gaki omokungu inche nache kogamba nere onsinyire, gaki mondigerie. Okoenda agaika ang'e, taigeti nka, akaboreria enchera, aboreria enchera tagoteba ng'a mama akamorama, riria akoboria abana mama akamoboria naki gwacha. Nonye buna kwandamete ng'a inche nengogete ense ime nabete bonde notagete, ogochia koigwa igo akamanya gotebia mama ng'a nachire naende tokondora pi. Omongwana agasoka akagenda. Omobwate tata ogochia komorigia, akamotebia nachete abwo omong'ina akang'iraneria bobe, tintageti korwa story echio naye abana abwo tintageti. Agakora. January eyio esukuru. Kwanza agataka gati agocha koiba omwana oyomo komoisa oyomo ki. Inche nkagamba nomogambi akarika rirube rirube ndimoikereti rikomokania tiga abana bakanduga iga nimanye kwamboka na abana. Inche tari mokania tindi komong'aki ng'a tindi kwanda oo na abana ebinto ebi ebinto ebi akorenta ondieni bia obochie bitaiyo. Rirube rikomotebia tiga abana babere kabasame inkoruga iga ng'ende na abana ase eng'encho omonto oyo saii ore kobera na abana ng'ina orenge neba alafu ng'ina ochire saii. Rirube rikamoikera agatigana kobwatia abana. Abana abwatete esatifiketi esukuru, tiga arigigwe esatifiketi ya enyaroka noere, aba bake babere mbabwate. Nkabatebia koba esatifiketi ya omwana oyio aregistere, alafu na aba bande, abagotoka ekebande kiaye, ndoserie abande esatifiketi. Omongwana akanga pi, ngatoma mpaka omogambi osobo kebwaro, omongwana akanga pi, agateba binto ebi tamanyeti esibiri. Momura ominto omonene akamoakera esimi, agatebi amatanga ebi yasirete. Bono ng'a tamanyeti esirikari, naki bono abanto bare kobuta mwabo rogoro bare korwa rogoro bache maate iga mwaye bache koiba ebinto, baibe ekebande baibe ne esatifiketi ya omwana. Inche nkabatebia buna ebinto akanera, ngote nkarigia chibesa, omonto onde osete epassport, nkagamba nere whatsapp nkamotomera ekebande kiane ephotocopy, nkamotomera eria ya abana akandosia esatifiketi chia abana chionsi isato rimo, elifu ine mia tano, kera omwana 1500, ngakora. Tiga ntebi momura omonto rende morigi chianga ngokera chire abana, atomorere abana chianga babeke, nkoruga ogocha konyora chianga chiakera abana. Omonto akanga kobwata esimi pi, akanga kobwata esimi pi, nabo akirete igo pi. Bono gaki ntebi ngai rende ntaigwa ngai namogoserete abwo ase agoteba amagoso. Na inche bono ngakira. Aba ngatema koramorigia akanga korespond pi, nkakwata ngakira mpaka tarehe saba omotienyi okane nimorigete. Omonto tabori nacha naye inche. Korwa erio inche ase amaboko ngateba, Tiga nturie, tiga nturie obwakiri bwane bwa bwayarete, ntengo ng'ai omogoso oyo. Inche noche nintagotebia Nyasae ogotusa bore mono, ogende nonya nekenyoro buna na abana bare under emiaka abana baria bang'aini bakwane nki, morini naye rikina, nkobinya nting'o abana bakogotebia, mpaka omwana akogotebia. Inche nogande okwo naye mbano igoro y'amatiga ekegoro yane, gose nonye Musa oyio otari nobwene timorimeriki. Nyasae amogoteba ng'a ki? Omomura oyio nomonto omoria anyarete omokungu omong'aini, lakini bwesare bweka omonyene. Ngakera agatwara epigipigi, inche nonye neye ngatanga gotugusa epigipigi eye. Chimbori chiane naonirie okoria. Buna embori eyio yasomete agwo esare yamwabo, akaira akaira akoonia chilifu ikomi. Riria anyanya akagora chimbori chiamwao chinde ibere chinke akarenta. Riria atagochikoonia kumbe nechiokoria, akabwatwa na chirochio, agaakwa efwe, naende agacha koonia chimbori chinde. Mpaka chimbori chia tata nchire abwo, tata atokonyete omochando twabwate. Ii, amekataa kopeana chimbori chia tata pi. Inche timanyeti gose nchire gose nchiya. Chimbori irenga chire egesumbu keria ime bono. Timanyeti, timanyeti irenga chire gose timanyeti. Embori eria yasomerete abwo ekero narwete onyanyete etekebwati chimanu inye. Chimanu omanyete kobeka inye. Embori eria chibwate omosaraba. Obogore bwarenge obogore buna ararora ntirochi naroreti kira ki kare iga. Chimbori inche ekero narwete abwo, narwete chimbori rende chimbori sita bono gose saba, lakini saii tingomanya gose nchire. Inche nigo na esare yamwabo eywo ero nero nigo chilifu ikomi ere eywo, naende nabo eyierete, nabo eyierete, omanyete buna abwate bikanda ande bikanda gaki. Ebisusu biro bire ebiao. Ebisusu ebi amo namarume ebi ebirabe ebi'omwana oyio benge nere omosike omoa ase inche notugetere otugerete sobo, bono onye babiretete bache gotugera abwo. Roche genda oche nabo bikera goika aria eria barorete. Chingoko, chingoko chiaye nechiaye, chingoko nachio tobwate nechiaye, chi ching'ombe nechia ng'ina, chimbori nechiane, ebisusu totari bi'omomura oyio gose onye ogoretwa omomura oyo. Na ebinto biaye kwarokire nyomba aria. Ebinto ebi nebiane, inche ngorete ng'inye richa ng'a ngakora ebinto ebi, mpaka chibicha nimbwate iga ndagotomere buna tware nare koyakera nyomba, otari binto akorete inche nkorete. Bono omanyete ekero nasoete ng'a nachagete goseka, nachagete goseka ebinto agokwana aria omwete, nenyorete ngoseka. Ebirogo naye kwagorete? Ebirogo yaya, ebirogo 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 agorete mbibere ake amo na ekia ng'ina. Tari kiaye, ase enyomba nere bwagaachete, naende tari ng'a gose ne chibesa chiaye agaachegete, ne eng'ombe ya tata omobanda aonete akaagacha. Inche mono chibesa emo nakorosera embara chikwerera, amaene Yeso bosa. Lakini rende, inche Nyasae ang'omosarebe. Tatebete tatebete aria ase ebidio ng'a mang'ana basubati taiyo. Ningaseka aye, ngaseka egento ekio aye gaki intuke. Nagotia abanto bagoteba ase baria bamomanyete bagoteba gaki nomoriri are kidogo. Gose omonto ontomete risidi na omonto okomatia okomosubati gete agontebia gaki nee naba nogoichigu goteba gaki tateba. Inche namanyete gose namomberete YouTube. Tokonyora ng'a ochenchiri bono rende nabo akoganetie morini gaki irana gaki Oyio oyio nonye na ogokwana kwaye inche are gokwana, egento are gokwana abanche, tari inche are gokwana. Ekero agoikera kwansa bono mbinto ki are gokwana nere mpaka agwatana na omwana akorokwa omwana erieta ng'a ekerenta. Bono ebi nebinto are gokwana onye in serious ase omonto obwate akili, ebi nebinto are gokwana ase omotandao. Yaya takwaneti igo, atebete ng'a ere nanchete abana baye bonsi. Aye bwate evidio eyio gwabisa goteba ng'a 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 agaika nka ng'a agatebia ng'a omwana oria nekerentano. Nakwanete bo. Bono goikera iga nchera teiyo orairane morini bwogo. Inche bono ase yaikeire omisa. Abana baye barabwo bono omoe. Abana, abana ng'ina barabwo nabarerete bana, inche bana tindi na shughuli nabarabwo, na inche omonyene nimete ng'a abana tindi koira ande. Abana inche, abana eriani naroche ng'a Bono nigo obogima bware kobabera okonsi inche omonto oyore kobakorera. Nini gwachera abere aria, si gwatarori kwao, kwanachwa kwa watoto gwake. Mori nabo okoirania enkoro onsi Nyasae agokune, nere amokune, monyore ng'a naende efamiri yabo ere buya. Gaki nateemire, nateemire kwabera Nyasae oyo ore igoro, mpaka nkotwate Nyasae ndengerere mbwatere enkoro, mbwatere enkoro yane nyenkong'e ribaga. Erianti riachera kamanye, omanyete Ninto ngetang'ani gwesitinyo y'amatanga, nario antigete echela, tinyoreti bobe ankorerete ase antigete, lakini nkamoshughulikera. Omonto amaete gonkora ebinto buna ebi nani? Aii, Yeso ntengerere mbwatere enkoro gaki. Chiarama mbwate, chiarama mbwate okobayera enchera are kong'ita okobayera abasubati. Eri nekero agokong'itera egere ndwore arente omonto omuya. Gaki, origie enchera ya okombugera isiko egere ntame. Gaki mbuya. Ekware komorina. Araria, bono omonto natakomorine gaki ebinto biaye omonto biratige. Bono ekero kwamorigereretie iga ase ebidio eye ekero okomorigereria iga gagokwana, nki giachete omotwe ogo ime? Inche kende kero giachete omotwe one ime, oyio yaani nere okorora onye yaani aroche ng'a Ekero agokora yaani ananiibisha ama nini, lakini I don't care bono kuniibisha kwake aria akwanete, inche nogoseka gokana nare goseka, inche timbwati shida. Nkonyware amaru? Amaruo y'efani ngomwana. Yasore rende. Inche nakorora. Nokare konywa obisia otimiri ase onye onye ensa yachakire aria tingomanya. Igo egento ki okabwate omochando na abakungu. Ee, ntoke kare ngoteba rigo ne rigochika nde. Eki gioka naende bono inche nkamotiga okorigereria embura eye rigochia aria gaki, inche timbwati shida, inche ntigare gaki nkore ebinto biane. Bono egaikera bono akagachia omosonda na emesa yaye, bono nachake korwa chibesa chiane nkorente na abana. Naende gionsi ande ande emobere bono naende obororo. Bono gaki ntime. Anyway ni sawa.